Því nýja aðstæða breytir náttúrulega mjög miklu. Gamla aðstæða var barnsistíma og löngu úr sér gengin og úrelt, uppfyllt ekki neina nútíma skilyrði á neitt hátt. Starfsaðstæðan fyrir starfsfólki okkar er náttúrulega allt önnur. Hér erum við með allt sem þarf sem við höfðum ekki á áður stað. Hér erum við til dæmis kvennaklefa sem var ekki á gamla staðnum. Þannig að nú er ekkert vandamál fyrir okkur að hafa jafn mikið af konum og körlum í vinnu. Við erum með eldhús sem býður upp á miklu betri mat og þjónustu við starfsfólki í hádegi og kaffitímum. Við erum með verkstæði sem uppfyllir öll skilyrði og er miklu stærri og rúmbetri. Þannig að allt þetta gerir okkur kleift að þjónusta miðborgina og vesturhluta Reykjavíkur mun betur heldur við gerðum áður. Með þessari breytingu þá sameinum við tvær stöðvar. Við rekum hérna í vesturhlutanum eða rákum þrjár stöðvar. Ein í Laugardal, ein á Klambratúni og ein á Njarðargötu. Klambratún og Njarðargata var sameinuð hérna á fiskislóðinni. Þannig að við nýtum mannskap og tæki og tól mun betur heldur en áður. Hverfastöðarnar þjóna borginni, almennt rekstur borgarinnar og það er mjög fátt sem við komum ekki að. Við sjáum til dæmis um alla garðyrkju í görðum og öllum grænum svæðum. Austurvellur, Hljómskálagarður, Laugardalur sem dæmi. Við sinnum alls konar viðhalsverkum á gangstéttum og götum og þvíumlíku, sorphirðu í stömpum og í görðunum og í miðbænum. Við söltum og snjóhreinsum. Þannig að það er mjög margt sem við komum að. Annar þáttur sem er mjög vaxandi, það eru viðburðirnir sem Reykjavíkurborg stendur fyrir, sem dæmi menningarnótt á 17. júní. Við komum að þeim. Þannig að það er mjög margt sem við sinnum og hérna vinnum við.